Kamu tahu nggak sih, burung pelatuk tuh punya kemampuan super unik yang bener-bener bikin melongo. Jadi, burung pelatuk bisa memukul batang pohon sampai 20 kali dalam 1 detik loh. Bayangin aja cepet banget kayak mesin stapler rusak. Tapi anehnya, kepala mereka nggak sakit sama sekali, karena tengkorak burung pelatuk punya bantalan khusus yang melindungi otaknya. Jadi setiap kali mereka mukul pohon, otaknya tetap aman dan nggak pusing. Gemes banget kan? Or tepil udah